Já, góður áhorfendur og hlustendur, velkomin að Rauða borðinu. Í kvöld það þjóðhagsráðið, hagfræðingarnir snjöllu, Guðrún Johnsen, Ólafur Margeirsson og Ásgeir Brynjar Torfason sem hafa verið þarna oft og fylgt okkur umverulega í gegnum kórónufaraldurinn og kórónukreppuna eða niðursveifluna, eftir því hvernig við viljum skilgreina það. Við ætlum að halda áfram að skilja tímana sem við erum að lifa og málan á Íslandi sala Íslandsbanka. Við ætlum að byrja á því, síðan munum við aðeins ræða efnahagsaðgerðir ríkisstjórnar Joe Biden sem hafa verið kynntar að stóru leyti. En byrjum á bönkunum. Guðrún var með góðan málflutning sölu bankana í Silfrinu núna helgina, en ég nokkur að byrja í Sviss og spyrja þig, Ólafur Margeirsson. Hvað segir þú? Er þetta góður tími til þess að selja Íslandsbanka fyrir íslenska ríkið? Sitt þíns hverju allavega. Ég hafði svolítið gaman að því að fylgjast með því þegar fólk að tala hvað vísitölur eru háar. Þess vegna góður tími til að selja bankana. En gallinn að vísitölur á bönkum, það að segja bankavísitölur í heiminum, það ekkert voðalega háar. En það náttúrulega... Má ég spyrja af hverju það er? Er það vegna þess að bankabusiness ekki góðu business eða er það vegna þess að bankarnir hafa orðið fyrir svolítið miklum áföllum? Það eru rannsóknir í gangi í ýmsum stórbönkum í þeim heim. Deutsche Bank, hann hefur staðið illa, norrænu bankarnir hafa verið undir rannsóknum. Hvað veldur því að bankarnir fylgja ekki eignabólinu? Já, bæði. Það eiginlega bæði, sem sagt, skulum við segja, arfurinn frá 2008 í mörgum tilvikum. Deutsche kannski ágætist svona dæmi það. Svo líka einmitt vegna þess að vextir eru búin að lækka svona mikið, þá meðal annars búið að það náttúrulega búið að draga úr tekjum bankana vegna hlutabréfakaupa og skuldabréfasölu sérstaklega líka. Lágir vextir eru ekkert voðalega skemmtilegir fyrir bankana þegar það lítið svona mikla spákaupmennsku, skulum við segja, og ef það eru væntingar það séu miklar vaxtabreytingar í uppsiglingu, þá ýtir það undir spár og svona, spákaupmennsku bara skulum við segja, á til dæmis skuldabréfamarkaði. Og þegar velta minnkar á skuldabréfamarkaði til dæmis, þá minnkar hagnaði banka vegna þess að tekjur af skuldabréfasölu minnkar. Og kannski bara besta dæmi af þessu Japan. Þar sem það búið að vera lágir vextir í langan tíma og japanski seðlabankinn hann neldi niður vexti árið 2016 á 10 ára skuldabréfum í kringum 0% og af því að hann útgefandi á japanskum jenu, þá getur hann gert hvað sem hann vill þegar kemur að vaxtastýringu, hvort sem á vaxtarónu, hvort sem það eru skammtímavextir eins og hann gerir í gegnum stýrivexti eða í gegnum langtímavexti eins og hann að gera á 10 ára skuldabréfum. Og það sem gerist í rauninni þegar að svona, þó að verðið sé hátt og þá lítið í rauninni það að sé kannski velta á markaði með þetta. En það ekki annar mál. En svo það líka annað með það að það bara staðreynd að bankastarfsemi að breytast. Það verið að opna fyrir fintech víðsvegar í heiminum, meðal annars í Sviss. Vísitölusjóðir eru orðnir margir sem þurfa ekki á miklum mannafla að baka sig til þess að reka slíka sjóði. Þetta allt saman gert í sjálfvirkum kerfum. Það eykur samkeppni á markaði og síðan á sama tíma líka verið að opna greiðslukerfið fyrir öðrum fyrirtækjum heldur en bara bönkum og sem dæmi þá eru Monese, TransferWise og fleiri fyrirtæki að svona ríða sig til rúms. Og þetta kannski bæði, í rauninni þetta bæði svona rök fyrir því að selja bankan akkurat núna og líka rök fyrir því að selja hann ekki. Vegna þess að það fer eiginlega eftir því hvernig þú vilt horfa á þetta. Ef þú ert þannig þengjandi að þú vilt bara hámarka hagnaðinn á bankanum, þá kannski ágætt að bara selja bankan og láta enga aðila rífa í rauninni niður, skulum orða rífa út úr bankunum það sem svona arðvænlegt og kannski bara selja það sem eftir. Og það margoft sem það gerist í framhaldinu á sem sagt einkavæðingum
og það eru bara sem dæmi, það eru rannsóknir bæði hjá Guðrúnu og líka hjá World Bank sem staðfesta það. Og á sama tíma þetta líka einmitt kannski svona rök fyrir því að selja bankan vegna þess að þá ertu eins og Ásdís var að benda á og það kannski að einhverju leyti ertu að draga úr áhættunni fyrir ríkissjóð með það að eiga, skulum við segja, banka í svona starfsemi í atvinnugeira eða í geira sem að breytast og hvort það sé gáfulegt að hið opinbera sé með mikinn svona fót inn í þeim geira eða ekki, það kannski annar mál. En Guðrún, til þess að draga þetta saman þá það engin rök fyrir því að selja bankan út af tekjunum af bankanum. Það engin rök fyrir því að selja bankan út af því að sé hægt að greiða niður skuldir ríkissjóðs. Einu rökin fyrir því að selja bankan þegar kemur að því að greiða niður skuldir ríkissjóðs, þá eru það skuldir ríkissjóðs í erlendum gjaldeyri. Þannig að ef við seljum þennan hluta, 25% eða hvað sem það og við fáum greitt fyrir hann í erlendum gjaldeyri, þá það allt annað mál heldur en að selja hann og fá greitt íslenska krónur fyrir hann. Það algjörlega gagnslaust fyrir ríkissjóð upp á greiðslugetu ríkissjóðs í íslenska krónu að selja bankan og fá greitt í krónu. Og þá þetta bara spurning það hvort þú ætlar að selja bankan í erlendu gjaldeyri og fá peninga til að greiða niður erlendu skuldir ríkissjóðs og hvort að þú vilt hafa eignarhald á bankanum opinbert meðal annars til þess að stuðla að því að það sé lánaframboð til lítilla fyrirtækja meðal annars í ferðaþjónustu og í staðinn taka þá áhættu að ríkissjóður geti setið uppi með eign sem í atvinnugeira sem fundamentally að breytast. Guðrún, ef maður hlustar á Ólaf þá fer maður að hugsa ef að bankar sem hlutabréf eru svona ívið lægra verðsett heldur en massinn af bréfunum. Það merkir til líklega að þetta sé litið á þetta sem áhættusamari fjárfestingu, ekki jafn góða og hina. Og eftir því sem hann lýsir þessu meira þá eiginlega valkostir annarkot fáum við mjög lágt verð fyrir þetta eða þá að við fáum mjög áhættusækna kaupendur sem eru að horfa á kannski eitthvað annað heldur en svona venjulega fjárfestingu. Þetta átúlkun hjá mér, Guðrún? Að valið sé eiginlega að selja traustum fjárfestum eins og stundum talaðum við sem að gera fyrir erlendum á okkar stofnunum þá fyrir lágt verð þar sem að óvissa á markaðnum eða hins vegar að fá hærra verð en þá það einhverju sem að horfa á eitthvað annað að skræla bankana að innan og stokkunum eitthvað upp og selja hann svo aftur í pörtum eða eitthvað slíkt. Það slökkt á hljóðum. Það ekkert annað. Svona, takk. Nú erum við komin í þann hóp. Við megum ekki alveg gleyma því að við erum hérna í örhagkerfi með 360.000 manns og það eru 3 stór bankar á markanum og hafa verið eiginlega aldur og ævi. Svona stórir leikendur bara frá 1995 þegar Alþýðubankinn og Iðnaðarbankinn og Útvegsbankinn og fleiri voru settir saman eða Útvegsbankinn fór nú á hausinn. Þannig að við eigum svona áhugaverða sögu í bankarekstri en við búum við lítinn gjaldmiðil og þessir bankar eru náttúrulega bara í því þeir eru universal bankar. Þeir eru í þjónustu við íslenska viðskiptamenn að mestu leyti og eru í rauninni í vari gagnvart erlendri samkeppni. Svo lengi sem að atvinnurekendur á Íslandi eru ekki farnir að greiða út laun í erlendri mynt, að þá held ég að íslenskur almenningur ekki fara að skipta í þessu svona kvika gengisumhverfi. Þá samkeppninni ekki beint ógnað alveg þessar mundir. Jafnvel þó svo að Fintax sé að ryðja sér til rúms, þá hafa þessi 3 bankar einfaldlega eins og margir bankar hafa brugðist ágætlega vel við ógninni sem af litlu hugbúnaðarfyrirtækjunum stafar og gleypta og þannig að ég held að það sem að minn málflutningur snýst að ég ætla ekki að taka afstöðu því hvort á að selja bankana eða ekki. Það bara hápólitísk spurning
og mér heyrist það á svona flestum í þessu pólitíska landslægi þessi vilji til þess að eiga Landsbankana fullu og Íslandsbanka verður seldur. Og þá einfaldlega sem bankamanneskja fer ég yfir það hvernig bankin í stakk búin til þess að vera seldur og ég sé það bara að stór hluti af lánabók bankans einfaldlega í frystingu. Og hvað þýðir það? Hún í moratórium, eins og kallar á fínu bankamáli. Hvað þýðir það? Það eru viðskiptamenn sem ekki að greiða af lánunum og það eignin sem verið að selja. Eigið fé í bankanum er allt undir þegar maður horfir á reikningana eins og þau voru birtir fyrir 3 vikum síðan. Þannig að ég held að tímasetningin sé þarna þetta spurningum að setja ekki eign og á markað sem augljóslega hefur orðið fyrir bruna og enginn farin að reykræsta eða þrífa reykinn og taka til í húsinu áður en að setja á markað. Þó svo að fasteignamarkaður sé hæstu hæðum, þá er það bara í rauninni óviðkomandi þessu verkefni. Þannig að þá erum við að horfa á að selja bankann núna í sumar eins og áætlanir eru eða bíða í 1 ár eða bíða þangað til að búið að leysa úr þessu einstaka ástandi sem núna varðandi COVID. Það svona minn málflutningur. En ef að menn ætla að halda því til streitu, þá þurfa þeir að vera þess meðvitaðir að þeir eru að laða að áhættu fjárfesta vegna þess að það í sjálfu sér áhættu fjárfesting. Og ég tek undir þetta sem að hann Ólafur segir það væri hagfellt fyrir okkur að fá erlenda aðila til að kaupa bankann. En hverjir eru þessi erlendir aðilar? Það verður ekki Norrænn banki, það verður sennilega þá einhvers konar vogunarsjóðir eins og sem að keyptu Arion banka á sínum tíma og þá eignarhaldið og eftirlitssvigrúm íslenska fjármálaeftirlitsins lítið og miklu minna. Og það eykur áhættu ríkisins í rauninni enn frekar af bankarekstrinum. Þannig að hann ekkert að fara að hverfa, þó svo að þetta fært yfir af ríkisreikningnum, að þá kerfismikilvægir bankar, kerfismikilvægir sem þýðir að ríkið hefur tiltekna ábyrgð. Það þannig að ríkið hafi lakari möguleika á eftirliti ef að eigandinn erlendur? Þó svo að þetta sé banki sem skráður hér inni og heyrir undir eftirlit, fjármála eftirlits og Seðlabanka. Já, það þarf ekki fara langt út fyrir landsteinana í svona fyrirtækja samstæðu spagettíi til þess að villa fyrir eftirlitsaðalum onshore eða í heimaríki. Og við sjáum bara hvernig tókst til í eftirliti með vogunarsjóðunum sem tóku stöð í Arion banka, þeir eru nú hver að fætur aðrum að hverfa. Þar þegar bankin var seldur eða hluti var seldur flyttur á markað, þá voru þar aðilar sem komu inn sem voru kröfuhafar líka, tóku sig saman, höfðu verið í viðskiptasambandi í kringum uppgjörið á Kaupþingi, samt sem eftirlitið á Íslandi ekki litið á þessum tengda aðila. Og þetta var koordineruð tilboð og eins og ég segi, eftirlitið gat ekki litið á þetta sem tengda aðila. Þannig að það annar vinkillinn á þessu að eftirlitið hér, þó svo að búið sé að þó það nú væri að veri búið að lappa upp á regluverki og lögin, en ég vil líka segja í því samhengi að það ekki eins og hafi ekki verið lög og reglur fyrir hrun og reyndar var það nú þannig að það sama regluverk í rauninni hér á Íslandi og innleggingin á því var bara prýðileg samkvæmt rannsóknarnefnd Alþingis en eftirfylgni með lögunum eða framfylgd laganna var ábótavant og hér hrundi allt bankakerfið en ekki í Noregi, Svíþjóð, Danmörku, Belgíu, Frakklandi, Þýskalandi og svo framvegis sem voru öll sömul með sama regluverk. Jæja, Ásgeir Brynjar, það ekki sérstök stemming að selja banka núna. Ég vona að þú komir þá með tillögum að sé gott að selja bara núna, helst í gær. Já, sko, ég engin talsmaður þess að ríkið eigi að eiga 2 af 3 bönkum. En við lentum í því.
þegar ég lærði fjármál fyrst út í Noregi fyrir 20 árum í MBA-náminu, þá sagði fjármálaprófessorinn minn þar, ef þú átt aukapenning, afgangspenning sem þú þarft ekki að nota, þá getur þú keypt þér hlutabréf fyrir hann. Og ef þig vantar penning og átt hlutabréf, þá getur þú selt hlutabréfið þín. Ef þú heldur að þú getur verið snjallari en markaðurinn, be my guest, sagði hann þá á ensku. Það að halda að maður sjálfur sé klárari en allir hinnir frekar algengt en ekki og mjög oft vanlegt til gróða, nema svo eru svona snjallir menn eins og Soros eða Warren Buffett sem margir horfa til. Þannig að það kannski fyrsta spurningin á ríkisstjórn eða þingmenn eða þeir sem að fara með almannavaldi fyrir okkur að vera eins og einhverjir sjóðstjórar í einhverjum lífeyrissjóði að reyna að finna út réttan tíma til að kaupa og selja. Á hinn bóginn náttúrulega brenndu menn sér á því síðast að selja allt of ódýrt þegar bankakerfið var selt í fyrsta sinn og til að reyna að selja það og þá græddu margir sem gátu keypt snemma og spurningin var hvort það var undir raunvirðið eða ekki. Út frá hlutverki þeirra sem fara með almannavaldi, þá má náttúrulega ekki selja ríkiseigur nema að fá fyrir þær raunvirði eða gott virði. Mörgum búið að líða mjög illa yfir því að ríkið eigi þessa banka og þá bendi ég bara á, það var nú gerð einhver drög að uppgjöri 2015 fyrir reyndar slitastjórn slitastjórn Glitnis, Ásgeir Jónsson og Hersir Sigurgeirsson. Þarna var reiknað út að það var búið að ná sirka tilbaka kostnaði ríkisins af endurreist bankakerfisins. Síðan þá erum við búin að fá 200 milljarða í arðgreiðslur í viðbót, 130 sirka af Landsbankanum og 70 af Íslandsbanka. Þannig að þetta búið að skapa heilmiklar tekjur fyrir eigandann, sem sagt okkur, ríkið. Og nota bene, ég bara draga fram staðreyndir. Ég ekki með neina skoðun að því ég sitt í fjármálaráði og það er heimild í fjárlögum til að selja þennan banka. Þannig að fjármálaráðherra hefur fulla heimild til þess. Vegna laga sem voru sett, þá þarf hann hins vegar að annars vegar láta þessa ríkisstofnun sem var sett að fót til að halda fjarlægð ráðherrans frá eignarhaldinu, að hún þarf að gera úttekt sem mjög fín skýrsla til dæmis Íslandsbanka sem kom út 4. mars í fyrra og á netinu. Þetta er bankasýsluna. Bankasýsla ríkisins sem stofnun sem á haldið þetta og það er hún sem kemur tillöguna og svo fellst fjármálaráðherrann og ráðuneytisstjóri fjármálaráðuneytisins á þá tillögu en þeir verða að leita til þingsins umsagnir frá þessum tveimur nefndum sem núna verið að vinna og þess vegna var síðan þessi umræði gær 8 tímar, ég horfði á það, bara því ég eiti nú 5 árum í að skrifa doktorsritgerð banka, þá alveg hægt að eyða 8 tímum í viðbót að hlusta á umræðunar það hér. Lykilatriðið fyrsta lagi, einkavæðing felur í sér að flytja frá okkur almenningi til einhverja sem kaupa. Það þarf að vera á eðlilegu verði. Verði markast annars vegar af tekjuflæðinu sem verið hefur. Við vitum öll að það var heilmikið af arði bankana, hagnaði bankana síðastliðin ár, var vegna óreglulegra starfsemi. Það er að segja, þetta var ekki það sem þeir voru að græða og lána okkur húsnæðislánin, þetta var út af því að verðmat á eignunum var að breytast. Þannig að það má, ef maður ber saman við bankahrunið í Svíþjóð 90, þá var sett upp sérstakt eignarhaldsfélag ríkisins, Securum, sem var stýrt af Stefán Yngve, sem núna seðlabankastjóri þar. Það sá á 5 til 7 árum að winda down, að losa sig við eigninar úr því hruni og náði þar með að recovera, fá tilbaka allan kostnað ríkisins af björgunaraðgerðum. Núna erum við í svolítið svipara stöðu, að því við gátum ekki selt þessa banka strax, að þá fengum við bara í okkar sameiginlegu sjóði þetta hagnaðin af því að þegar að hrunið að þá eru eigninar undirverðlaðar að því það veit í raun og veru engin almennilega
hvert raunvirðið og það veit enginn hvernig efnahagurinn verður. Þannig að það hækkaði virði af því að hér kom túristabóla og efnahagurinn braggaðist mun hraðar en menn héldu kannski þegar við vorum að vera með það. Þannig að núna erum við búin að fá þetta tilbaka, heilmikinn penning og þá ekki vænlegt að reikna með áframhaldandi þannig. Þeir eru búin að laga bankana helling, þannig að þeir eru konum marg sem eiginlega rekstri, það af því að lána okkur og svona. Og þá alveg fín rök fyrir því að kannski sé ágætis tímapunktur, segjum fyrir ári, svo kemur COVID. Og þá eðlilega setur Bankasýslan þetta á hold, að því að þá voru nú bara fjármálamarkaðir heimsins alveg í frjálsu falli. Þó að hafi ekki orðið fjármálahrun, að þá, eins og við tölum hér, að þá, og ég hef sagt nokkru sinnum frá, í 15. mars í fyrra, sem á sömu dögum og þetta sem fresta hér, þá voru allir að selja öll hlutabréf og ríkisskuldabréf vel bandarísk til þess að fá bara peninga. Og allir voru að panikera út af COVID-inu. Núna var það ekkert fjármálahrun, þannig að þetta bara efnahagsvandi og atvinnuleysisvandi, þannig að fjármálakerfið var bjargað, markaði fór upp, markaðinni fór mjög upp þegar var innrás í bandaríska þingið, þannig að markaðinir eru stundum svolítið brjálæðir, en þeir eru að reikna með viðbótarframlaginu frá beitin, þar að segja markaðinir eru orðnir eins og hálfgerðir eiturlyfjasjúklingar orðnir vanir því að fá kikkið alltaf frá hinu opinbera, frá seðlabankunum, þannig að þeir sem að trúa á markaðin geta nú aðeins kannski velti fyrir sér, hversu hollur markaður það en fjármálakerfinu var bjargað af hinu opinbera og núna þá spurningi sem við stöndum fram fyrir, eru við komið nóg mikið út úr því ekki og þá Guðrún búin að fara mjög vel yfir það að eignir bankana eru lán. Þetta eru 300 vandræðaeignir. Fyrst vandræðaeignir ríkisins, að vera í vandræði með að eiga banka sem að vill ekki þarf að selja. Síðan það vandræðaeignir bankakerfisins sem eru þessi lán sem þeir veittu ferðaþjónustunni sem ekki verið að borga af. Og það eru nýjar reikningsskilareglur, alþjóðlega mismunandi í Bandaríkjunum eða í Evrópu þar sem að þú þarft að taka frá peninga fyrir þessu, þannig að það ekki hægt að gera eins mikið af glóríum þarna eins og var hægt áður, en hins vegar enginn sem veit núna almennilega hvernig ferðaþjónustan mun braggast í sumar, þó það sé komið bóluefni. Þannig að þarna óvissan fyrir hendi. Síðan eiginlega þriðja vandræðaeignin sem notað sem rök í þessu, að sérstaklega ef ég má nota svona orðfæri sem við nota hér, ríka fólkið, sem eru velstæðir, við erum ekki að tala 10% þjóðarinnar sem atvinnulaus eða þann hluta þjóðarinnar sem á ekki mikinn afgang hverjum mánaðamót, en þessir efri hluti þjóðfélagsins sem var mikið út að borða og mikið útlöndum, hefur ekki getað eitt peningunum sínum í það og þar með búin að safna uppfullt af viðbótar eignum inn á bankareikningin sinn sem til vandræða. Þar að segja, þú færð svo litla ávöxtun á það, af því að vextir allan þeir eru búin að lækka. Og þá verið að segja það gott að þeir geti keypt sér hlutabréf fyrir það og það verið til þingsins að veita jafnvel skattaafslátt til þeirra sem kaupa hlutabréf og þarna svona eins og ég skil málið stöðuna sem að COVID aftur byrti svolítið áhugaverðan hátt pólitíkina hinn sameiginlega eign okkar núna sem hefur skilað okkur þessum peningum og ábyrgð okkar þegar það illa fer og núna með fullt af svona óvissu eignum, hún betur komin í höndum á þessum aukna fjölda sem komin á hlutabréfamarkaðin í til dæmis í fyrra, það tekið sem dæmi í röksemdafærslunni, fjölgað 8.000 manns þeir sem áttu hlutabréf á verðbréfaþinginu, það fóru 8.000 upp í 16.000 og ef menn ætla að gera það aftur núna kannski með að bjóða svona nýja bankaeigna á góðu verði, að þá getur það kannski tvöfaldast aftur úr 16.000 til 32.000 manns. Þá erum við að tala minna við 10%. Það ekki líklegra að þessi 8.000 eða 16.000 bara kaupi meira? Jú, eða það. Nú eða þá að við erum að tala að lífeyrissjóðir kaupi það. Þá erum við að tala bara eigna tilfærslu frá okkar sameiginlega sjóði ríkisins
til okkar sameiginlegu lífeyrissjóða. Og það kannski á einhvern veginn skynsamlegra betra, en þetta eru bara staðreyndirnar í málinu. Gögnin sína alveg skýrt, það opin heimild til að selja alltaf allan hlutan, bæði í fjárlögum og í greinargerðinni. Svo segja aðrir þingmenn sérstaklega úr stjórninni að þetta sé nú 25% sem við varum að tala og nú við þurfum bara að sjá hvað kemur út úr nefndastarfinu. Það var sagt af formann efnahags- og viðskiptanefndar og þinginu í gær að þetta yrði nú kannski sett hámark 35% og það yrði sett hámörk á stóru kaupenduna og reyna að fá dreifið. Þannig að við hefum bara að bíða og sjá hvað kemur út úr þessu og hvað verður gert. Það liggur fyrir samþykkt að selja alla bankana þannig að fjármálaráðherra getur gert það. Það má gera það. Heyrðu, að því að þú nefndir Ásgeir, þú nefndir umræður í þinginu. Ég satt nú ekki 8 tíma yfir þessu, ég heyrði smá brot og meðal annars ræðu Sigmundur Davíðs Gunnlaugssonar. Ég ætla að spyrja þig út í það, Ólafur. Hann sagði, og ég var svolítið sammála vegna þess að þetta var eiginlega sama og ég hef verið að segja í samtölu við þá Harmageddon-bræður, að með því að ríkið eigi þessa 2 banka séu einstakt tækifæri til þess að taka svolítið til í fjármálakerfinu á Íslandi, að búa svona hnútana að álag kerfisins á fólk og fyrirtæki sé bara sem minnst, að kerfið þjóni almenningi sem mest og það ekki alltaf fengið með því að kannski eins og var á tímabili undanfarin ár að þá hefur kannski 2% rúmlega öllum krónum sem hafa oltið í gegnum íslenska hagkerfið hafa endað sem hagnaður hjá bönkunum sem náttúrulega, þetta ekki einu sinni svona í Sviss og ekki einu sinni í Bandaríkjunum þar sem að fólk kvartar yfir fyrirferð Wall Street á kostnað Main Street. Þannig að Sigmundur og maður að segja, þannig erum við að missa tækifæri til þess að raunverulega taka svolítið til í fjármálakerfinu, þannig að það sé eins og hentar best samfélaginu og svo seljum við eða seljum ekki bara eftir því sem okkur hentar. Hvað segir þetta? Er þetta tækifæri til þess að laga fjármálakerfið? Það alltaf tækifæri til þess að laga fjármálakerfið. Hvort það sé í árið eða í fyrra, skiptir ekki máli. Og það skiptir ekki máli hvort að ríkið eigi bankana eða ekki, þeir getur bara laga fjármálakerfið. Það skiptir máli. Já, ok. Það skiptir máli. Eitt punktur sem ég ætla að minna á, aftur, ég ætla að hamra á því, sko, verðvísitölur banka í Evrópu í dag eru 20% lægri eða svo núna í dag heldur en fyrir árið síðan. Á sama tíma eru verðvísitölur hlutabréfa allra hlutabréfa er eitthvað í kringum flatt, breytingin er engin yfir heila árið. Nei, það er eitt. Skiptir máli hvort að ríkissjóður eða hið opinbera eigi banka eða ekki? Já, það skiptir máli. Það er til fullt á rannsóknum það sem er kallað public bank sem dæmi og bara minnast á 2 hluti. Það er algengt að það sé fundið út í löndum að lána framboð í opinberum bönkum, það er að segja bönkum sem eru í eigu ríkissjóðs eða hins opinbera. Lánaframboð hjá slíkum bönkum er stöðugra. Það er líka hægt að finna dæmi þess að lánaframboð í slíkum bönkum sé pólitískt dreifin og þess vegna þarf að sjá til þess að ef hið opinbera ætlar að eiga einhverja banka þá verður að vera gegnsæi á því hvernig þeim er stjórnað og það sé almennilega að fara með það. Sú krafa hún er alltaf til staðar. Hvað á að gera við 2 banka? Þannig að ríkissjóður hann á 2 banka og það er kannski innan gæsalappa óþarfi að eiga 2 fullkomlega. Ég held að sem dæmi það verður líka að horfa á það, sko það er fullt af nýsköpun sem þarf að fjármagna hjá einkafyrirtækjum bara á næstu árum og þessi nýsköpun er eitt af þessum svona skulum segja geirum eða svona economic activity sem er erfitt oft að fjármagna og þess vegna eru til þróunarbankar sem dæmi. Og ef við ætlum að eiga banka á Íslandi þá er kjörið að hafa allavega 1 banka sem þróunarbanka. Og það er tækifæri til þess að stokka bankakerfið upp núna út af því að ríkið á 2/3 hluta af kerfinu. Já, á allavega 2 banka af 3 stórum og það er líka sem dæmi
Sko það líka inn í þessu að það er samkeppnispunkturinn og það alveg hárrétt að það punktur með það að það betra að hafa samkeppni þegar kemur að því til dæmis að þróa nýja þjónustuleiðir og slíkt. Og það er ekkert sem stoppar banka sem í opinberri eigu frá því að auka samkeppni. Bara svo lengi sem hann almennilega rekinn. Og hvort hann sé almennilega rekinn fyrir eftir því hvaða fólk er valið til stjórnenda og hvers konar kerfi er sett upp til þess að hvetja viðkomandi fólk til dáða innan fyrirtækjana. En sem dæmi þá er augljóst að það þarf að auka og auka samkeppni sem dæmi á greiðslukerfismarkaði á Íslandi. Og þess vegna ég að minnast sem dæmi á það á TransferWise sem dæmi sem fyrirtæki í Evrópu og sem með opinberri þjónustu sem dregur úr því að færa peninga milli landa. Og þetta augljóst samkeppnis tækifæri þarna fyrir ríkissjóð að nota þróunarbanka sem annarkvort væri Landsbankinn eða Íslandsbanki, það skiptir ekki máli hvort það til þess að auka samkeppni á Íslandi ef punkturinn að auka samkeppni. Og það alveg hárrétt, ég mjög sammála því sem Ásdís var að tala í Silfrinu og það þarf að auka og ætti að auka samkeppni á bankamarkaði, en það ekki þar með sagt að það sé nauðsynlegt að allir bankarnir séu í prívat eigu til að það gerist. Það auðvitað hægt að auka samkeppni með opinberum bankar. Má ég koma einu aukaspurningu? Nei, ég ætla að spyrja Ólafur því þú sagðir að þið lækkað 20% bankarnir, hlutabréf bankana svona almennt í Evrópu. Ég kíkti á Arion banka sem íslensku banki sem skráður á hlutabréfamarkaði. Hann var fyrir árið síðan í 82 krónum í 100 krónum núna, þannig hann hefur hækkað 20% á sama tíma. Hvað er Arion banki svona afburðar góðu banki eða íslenskur hlutabréfamarkaður að hegða sér einhvern veginn eftir öðru lögmálum? Ég hef ekki skoðað rekstur Arion banka almennilega til að geta sagt til það. Það einu sem ég veit að vísitölur banka sem sagt Stocks 6 stærstu bankarnir í Evrópu, þeir eitthvað í kringum 20% ódýrari í dag heldur en fyrir árið síðan. Og þeir 40% ódýrari í dag heldur en fyrir 3 árum síðan. Ásgeir, þú veist að... Já, sko, við því má segja sko, eins og í öllu, ef þú tekur viðmiðunarpunktinn hækkun á bönkum, sama hvort það hér í íslenskum eða á evrópskum markaði, frá því 15. mars í fyrra, það var þegar allt var búið að droppa niður. Þá færðu náttúrulega frá lágri stöðu mikla hækkun. Ef þú tekur eins og Ólafur frá því í 15. janúar í fyrra eða Ég var að taka fyrir heilt fyrir ári síðan að þá hefur Arion banki hækkað 20%, hann hefur hækkað 100% frá því þegar fóru neðst niður í mars. Já. En evrópski bankar eru náttúrulega með svona meira af legacy vanda efnahagsreiknings og hreinsuðu með að við hér gátum við skorið það af eftir raun. En það sem ég ætlaði að koma inn á með var bara punkturinn hans með samkeppnina sko, að samkeppni á bankamarkaði sem sagt fyrir neytendur eða hag neytenda allt annað en að koma eignarhaldi bankana í einhvers konar samkeppnum kaup og sölu á eignarhaldinu. Það að segja, það að banki sé skráður á markað alls ekkert sama sem merkir við að hann sé eitthvað betri í samkeppninum kuna. Og við sjáum það til dæmis af því að samkeppnin húsnæðisvexti breyttist ekkert þegar það voru 3 bankar þó að 2 var í eigu ríkisins og ég leyfi mér að fullyrða þó að öðrum ríkisbankanum hefði verið breytt í hlutabréfaskráðan, þá hefði það ekki breytt neinu. Það sem breytti kjörum á húsnæðislánum í Íslandi var að það kom nýr aðilinn á markaðinn sem voru lífeyrissjóðirnir, bjóð til samkeppni að lækka verðið, bara eins og þegar Costco kom eða eins og gerðist í Svíþjóð þegar bjóð þar, SBAB, sænski íbúðalánasjóðurinn, fór að bjóða lægri vexti, þá þurftu hinir 4 stóru bankarnir sem eru skráður á markaði að fara að laga þess að því. Þannig að maður má ekki rugla því saman. Ég held að þau heldur ekki að útskýrta fyrir Íslendingum að við erum með 3 fyrirtæki í olíuviðskiptum, í tryggingum, í bönkum og það engin samkeppni í Íslandi. Þannig að ég held að Íslendingar rekna ekkert með því að poppi allt inn upp samkeppni á milli bankana. En má ég spyrja þig út í þetta, Guðrún, svona tækifæri til uppstokkunar á bankakerfinu þannig að þjóni betur samfélaginu en ekki bara eigendur bankana?
Já, ég held að sko það yrði þetta, þó sem ég gerir mig fulla grein fyrir sko kostum og göllum að taka upp nýjan gjaldmiðil, þá einn af þeim, einn af kostunum að því að halda út í íslenska krónu þetta að hafa vald til þess að gefa út næstu því ótakmarkaða ríkisskuldabréfum eins og Ólafur er búin að tala um og Ásgeir, en hinn sá að það opnar auðvitað fjárfestingarumhverfi fyrir okkar fjárfestingarumhverfi opnast í báðar áttir og ég held að það verði ekkert sko á svona litlu markaði segi ég aftur og það þarf, menn geta ekki sko gleymt því að það þarf að fyrirtæki þurfa að hafa einhvern ákveðinn hagnað og hann jafnvel kemur þegar verður sko svona hvað ég segi, economies of scale eða út frá tæknibreytingum. Þannig að það ekkert óhugsandi að og ég veit alveg að það hefur verið mjög mikil samkeppni milli þessara þriggja banka allavega varðandi fyrirtækjalán og svo hefur komið ef við viljum að ræða það. Ég hef ekki mótað mér sko satt að segja skoðanir á því hvort það sé vænlegt að hafa einhvers konar sparisjóði eða co-op eða samfélagsbanka og svo framvegis. Ég bara verða að viðurkenna það. Ég hef ekki skoðað það eða mótað mér skoðun á því. Ég sé bara ofta tíðum báðar hliðar á málinu, til dæmis eins og verið að ræða það að skipta upp sko viðskiptabanka og fjárfestingarbanka, það eru margar leiðir að þessu. Það sem ég held sko að fyrst og fremst þarf að vera traust á þessu ferli. Við þurfum að ná trausti á okkur fjármálastofnunum og kannski og náttúrulega á eftirlitinu sem slíku. Bankarnir hafa rifið sig upp sko frá því að vera með 5% traust árið 2009 upp í það að vera með 20% af aðspurðum ber traust til bankakerfisins. Á sama tíma byrjaði fjármálaeftirlitið í sama punktu bankarnir 2009 og núna með 27% með nýjustu 27% þjóðarinnar sem ber traust til fjármálaeftirlits. Og þetta auðvitað afleitt að það stofnanir sem halda utan peninga landsmanna og þeir sem hafa eftirlit með þeim njóta ekki trausts. Þetta ekki góð staða. Ég held að við veitum frekar kannski allavega það nærtakast að reyna að laga þetta. Kannski getur það gerst með einhvers konar uppstokkun, ég skal ekki segja. Stundum þegar maður að hlusta á þá sem að vilja ólmir selja bankana núna, þá tala svona eins og þeir treysti illa bönkunum að þeir eru ríkisbankar. Það sé lægt líka á traustinu að koma þeim í hendurnar á einkaframtakinu eins og það kalla, eða markaðnum sem að kannski því nú bara ríkustu fjármagnseigendurnir. Já, það verður erfiðar að halda út í þessari kreddu. Vegna þess að sko við höfum séð við höfum séð sko banka fara undir þegar ríkið átti bankana, útvegsbankan til dæmis og svo var bent á og Ásdís bent á helgina, en það var ekki hliðin á því bankahrunni sem við urðum fyrir 2010. Þannig að og núna síðustu 10 árin hefur þetta verið farsæl í rauninni. Ég meina, og ég auðvitað ekki ég ekki óhneigð þegar ég segi þetta, en hins vegar sko það hefur ekkert skort á, við höfum ekki farið fram úr okkur, skulum við segja, það hefur ekki orðið útlánaþensla hér og bankarnir hafa verið reknir með miklu eigið fé sem forsenda þess að þeir eru traustir. Einkaaðilar og þessi mýta mjög sterk meðal fjármálaspekulanta og þeirra sem hafa áhuga á fjárfesta í bönkum að lækka eigið fé, gíra bankan upp og lækka eigið fé, minnka stuðpúðan sem á að taka á móti vandræðalánunum sem við erum núna til dæmis að takast á við eða Íslandsbanki að takast á við. Og ég meina ef að hann rýrnar þá sitjum við öll í súpunni. Sem bara krafa eins og að spara svolítið í steypusittajárninu í byggingunni og svo rýrnur þetta á okkur. Ásgeir Brynjar, má ég spyrja þig sérstaklega um samfélagsbanka? Það vantar hljóð hjá þér. Ég verð að herma eftir Guðrúnu, sko. Þó við séum ekki sammála alltaf, þá erum við samt mjög góði vinnir og skrifum nú þessa skýrslu saman fyrir ASI, þar sem farið yfir þetta bankasöluna, en ég ekki sammála öllum punktunum alltaf, en við getum rætt þetta, sko. Samfélagsbankar, ég hef aðeins skoðað það, meira en
hún kannski. Eitt dæmi bara að því að bjó í áratugi í Svíþjóð, þar eru samvinnutryggingar, Länsförsäkringar, sem eru í eigu viðskiptavinana og þau fyrirtæki út allt landið, staðbundin, eru komin inn á bankastarfsemi og í húsnæðislán. Upphaflega það þannig að þau eru í tryggingastarfsemi ef það minna af tjónum, sameiginlegur kunnahópur tekur sig saman og við ætlum að vanda okkur að keyra varlega, við ætlum að hafa reykskynjara, slökkvilistæki, færðu jafnvel að þá minnkuðu tjónin saman og þá verður meiri hagnaður af tryggingafélaginu og iðgjöldin næsta árs lækka. Þessi tryggingafélagi sem er fullt af peningum að því að tryggingafélagi er öfugt við banka, tekur inn pening til að borga þeim sem lendir í vesenni og þá fara þau að nýta hluta af þeim pening eins og lífeyrissjóðurinn okkar hér til að lána í húsnæðislán og veita þar með samkeppnispressu á hina hefðbundnu banka sem eru að skila hagnaði til hluthafa. Þannig ertu með svona fjölbreytta flóru, svo ertu með 60 sparisjóði sem eru síðan saman með Swedbank sem að dreifir svona milli því að sumir sparisjóðinni fara illa í einhverjum litlum bæjarfélögum þar sem allir eru hættir að taka lán og bara þar með bankin að rýrna upp raun og veru því að lánin eru eigninar og þú vilt ekki vera banki án lána, þá ertu ekki neitt. Þannig að hver svona mismunandi jurt eða dýr í garðinum býr til svona einhvers konar líffræðilegan fjölbreytileika sem að ég held að maður geti séð á margan hátt blómlegra heldur en 3 eins álíka stórir eins bankar, hvort sem þeir eru 2 í eigu ríkisins og 1 í eigu hluthafa, 2 í eigu hluthafa, 1 í eigu ríkisins eða 3 í eigu hluthafa. Þeir eru allir eins, það engin fjölbreytileiki og húsnæðislánin, þó að það sé búið að breytast náttúrulega heilmikið, vextinir eru komin niður, að ég bar bara saman við Svíþjóð aftur og 5 ára óverðtryggðir húsnæðisvexti hér eru 4,5%, stýrivextin eru 0,75%. Það er 3,75% álag hana, með að við í Svíþjóð stýrivextin 0 og 5 ára óverðtryggðir vextir 1,60 eitthvað%. Helmingi meiri vaxtamunur í Íslandi en í Svíþjóð. Bara sem dæmi. Þannig að og samfélagsbanki er svolítið óskilgreint út af mismunandi löndum. Ég meina, þetta er 40% af bankakerfinu í Þýskalandi, eru svona einhvers konar útgáfa af samfélagsbanka, sparisjóðum eða kooperatífum, sameignar samvinnufélagsbankum eða landesbankum og á vissan hátt má segja að þessi 2 bankar sem eru í eigu okkar saman í ríkisins og arðurinn af þeim rennur inn í ríkissjóð er náttúrulega svona ein sérstök í heiminum svolítið tegund af samfélagsbanka þar að segja að skilar til samfélagsins bara í arðgreiðslum. En hvort er betra fyrir samfélagið að bankarnir taki 200 milljarða á, þetta er mjög skamman tími sem við erum að tala bara 6-7 ár sem að þeir taka og greiðin í ríkissjóð eða að vaxtamunurinn sé bara minni og álagið sem að samfélagi ber af bankarekstrinum sé minni að þessu peningum séu bara skila tilbaka til fólks og fyrirtækja. Já, við erum að passa okkur þessi 200 milljarðar sem komu síðastliðin 5 ár ég gerir mig grein fyrir því. Lagfæringar hrunið. 100 milljónir, þú maður taka 100 milljónir sitt eftir. Hvaða gagn var að því að draga þessa peninga einhvern veginn í gegnum bankana, skila þeim í hagnaði og skila þeim svona í ríkissjóð, okkur máttu ekki bara vera ódýrari þjónusta? Það er það sem maður náttúrulega væntir til, já, best að Guðrún segja, það er það sem maður væntir til að markaðurinn geri, en auðvitað er það alþekkt að eigendur eiginfjárins vilja fá ávöxtun á hann mun meiri heldur en það verður að vera umbun fyrir það að taka áhættu, Smári. Það er ekki hægt að ætlast til þess að... En 100-200 milljarðar á bara örfáum tíma er bara rosaleg umbun. Já, en það er vegna þess að það er ákveðin uppvask sem átti sér stað hérna. Og nota bene, það má alveg fara að vera því rök að það sé einmitt betra að hafa bankana í ríkiseigu, menn það er það sem þú ert að segja, er það ekki? Ég var eiginlega að segja að það verður rekni svipað og samfélagstryggingafélagið sem Ásgeir Brynjar tók dæmi af að hagnaðurinn, hann myndi skila sér í minni iðgjöldum næsta árs
ef maður myndi þýða þetta yfir á svona bankaviðskipti, að þá ef að hagnaðurinn er 200 milljarðar, að þá bara höfum við lægri álag á þjónustun okkar og skiljum þá... Ekki gleyma því að við erum með sko það dual market bankarnir eru áhugaverðir vegna þess að þetta er svona tveir ólíki markaðir sem koma saman, það eru innlán og það eru útlán. Þannig að þú ert að segja sem sagt að útlánin eiga að vera á næfurþunnum vöxtum og innlánin eru líka mjög lág. Ég kann ekki, ég er í bankaviðskiptum eins og flestir og þeir eru naskar en þetta að ná að með peningum. Þeir taka alls konar gjald af alls konar hlutum, ekki bara á vaxtamuninum. Sko. Já, það er sennilega... Og ég horfi bara á að þeir tóku 200 milljarða sem fengu út úr viðskiptunum með okkur öll. Er ekki lægi að svona 100 milljónir verði bara skildar eftir í almenningi? Já, ég held að sko, það er ekki hægt að koma með einfalda lausn í þessu. Ég myndi segja að ástæðan fyrir þessu er að það er skortur á samkeppni. Samkeppnin, hvað ætlar að gera? Ætlar að búa til sparisjóði. Og sko, þú þetta manna þessar stofnanir. Það gengur ekkert svo voðalega vel það gekk ekki vel hérna fyrir hrun að manna til dæmis bara stjórnir. Horfum á stjórnir bankana eins og þeir eru í dag. Hversu mikið af fólkinu sem situr í stjórnum bankana hefur bankareynslu. Skulum fara yfir það. Og við skulum ekki gera lítið úr því. Það er ákveðin sérhæfing að kunna að veita góð lán og fá peningin tilbaka. Það er það sem skiptir máli. Guðrún, ég var að tala hagnaðinn. Þannig að það má vera hvaða kostnaður sem sko. Hagnaðurinn er ekki vegna þess að þið borguðu bankastjórninni svona litla peninga og eru með svona slaft fólk þar. Það er ekki... Já, ég er að segja að hagnaðurinn myndast og þegar náttúrulega af ýmsum ástæðum, en ekki síst vegna þess að skortur á samkeppni og ég held að samkeppnin, alvöru samkeppni á íslenskum bankamarkaðinni kemur ekki fyrir að við erum búin að skipta gjaldmiðil, því miður. Við erum bara svo lítil, við megum ekki gleyma því, þetta eru 260.000 mann sem búa hérna og við erum með symfóníuhljómsveit, við erum með allmarga háskóla, við erum með fjármálaeftirlit, seðlabanka og svo framvegis. Við erum 360.000. Og við erum líka með 1% sem við þurfum að halda uppi, við erum að bera hina allra ríkustu, það er náttúrulega langmesta byrðin sem almenningu bera á Íslandi. Örstutt komment frá mér, varandi gjaldmiðlun og bankarekstur. Sæseleyjar eru með 50-60.000 manns og það er minnsti fljótandi gjaldmiðill í heimi þar. Það eru 8-9 bankar sem starfa þar. 3-4 af þeim eru erlendir. Já, og hvernig er marginin í bankum, hvernig er vaxtakostnaðurinn eða vaxtamarginan eða munur á inn- og útlandslaustum. Ég hef líka verið í rannsóknum sem sýna að eða gert rannsóknir sem sýna að því meiri spilling, því meiri vaxtakostnaður. Þannig að það er rauninu má líka heimfæra þetta svo. Það er bara meiri spilling hér heldur en til dæmis á Norðurlöndunum og þess vegna er vaxtakostnaður meiri. Já, en þú varst að segja, ég var bara að kommenta á að það að vera með gjaldmiðil fyrir svæði sem eru 360.000 manns, það er ekki það sem verður að stoppa erlenda banka frá því að koma inn í hagkerfið. Það eru dæmi sem sýna það frá öðrum löndum að lítil gjaldmiðlasvæði, þau eru vinsæl með banka. Þeir eru vinsæl með offshore, þetta er offshore, þetta er skattapartís og Seychelleyjum, þannig að það er gott og vel ef þið viljið halda út í slíkum rekstri og það er búið að reyna þetta. Þú voru að segja að við mátt ekki spyrja okkur saman við Ólaf, þess að til ég tek ekki þátt í það. Herðu Ásgeir, þú réttir upp buttan, mér langar svo að spyrja okkur að einu atriði áður en við yfirgefum bankana, Ásgeir Björnsveld. Já, ég ætlaði bara að benda á sem ég hef nokkru sinnum sagt og er svona viss núningspunktur kannski hjá okkur Guðrúnar, hún hefur nú verið í stjórn banka á hlutabréfamarkaði en ekki ég. En ég er að segja, bankar eru veitustofnanir, bankar eru ekki eins og hver önnur hlutafélag og það var aðalærdómurinn af fjármálahruninu. Þannig að ímyndum okkur að hér hefði verið sleppt lausri einkavæðingu og samkeppni á orkumarkaði, þannig við værum með 3 landsvirkjanir eða landsvirkjunin okkar eigu hefði verið minnkuð og það væru 2 einhverjar AB og CD orkur fyrirtæki í samkeppni. Þetta var gert á Evrópusambandinu sem þið vitið öll að mér þykir vænt til þess að samtengja markaðinn í Evrópu. Þetta kom til Svíþjóð þegar ég bjó þar og þá urðu til fjöldinn allur af orkufyrirtækjum í hverju héraði sem leiddi ekki af sér lægra orkuverð, heldur fleiri forstjóra orkufyrirtækja á jeppum, sem sagt meiri overheadkostnað
yfirbyggingu, en raforkuverðið náttúrulega þannig að það ekkert mikið möguleiki á samkeppni það. Alveg eins hér að það hvort að Landsvirkjun hefur verið skipt upp í 3 litlar Landsvirkjanir sem hefur verið settar á hlutabréfamarkað, hefði ekki látið okkur fá ódýrara rafmagn. Og við reyndum þetta með ljósleiðaravæðingu. Við erum eina landi í heiminum sem gróf ljósleiðara, 2-falt ljósleiðarakerfi öll hús, að því við héldum einhverju hugmyndum samkeppni að það myndi leiða til lægra verðs til neytenda, en það þýddi hærra verð til neytenda, því það þarf að borga fyrir 2-falt ljósleiðarakerfi og 3 forstjóra í fyrirtækjum. Þannig að sko, það verður að hugsa hvað grunninnviður og hvað gott að hafa samkeppni í. Það að hafa grunnnetið í ljósleiðara, eitt reikið, en ekki að bruðla eða með því að krefjast þessi 3 símafyrirtæki séu öll með 3 dísel raforkustöðvar á sendunum sem duttu allir út í óverinu, af því það sé svo gott fyrir samkeppnina. Að vera með 3 stopp díselstöðvar út alla fjárstoppa. Þetta bara svona klassískt dæmi til að sýna að samkeppnin góð á neytendamarkaði á vissum hlutum, hún á ekki við að það sé nauðsynlegt að lækka holræsagjöld að við fyrir að grafa 3 klóagrör inn í hvert hús, þannig að þú getur valið í samkeppni mismunandi. Þetta tengist eilítið þetta sem við langar fyrir að spyrja ykkur, því ég hlustaði á útvarpið í morgun og ég veit áðan í Harmageddon að gera það aftur. Það var Benedikt Jóhannsson fyrrum formaður Viðreisnar var þar og hann kom með öll þessi rök að einkaframtakið og ríkið eigi að reka banka og allt þetta sem við þekkjum. Og svo kom að því að Frosti spurðan en akkur sér að ríki get ekki bara rekið þetta? Ég meina, hið opinbera byggði upp hitaveitu og Landsvirkjun fyrri árum og hvaða talar þetta það að ríkið eða hið opinbera get ekki staðið í þessu og staðið með myndarlegum rekstri. Svona einhvern veginn meira og minna staðið þetta þannig. Og þá sagði Benedikt, þetta var náttúrulega árum áður þegar það voru ekki tilneinir peningar og það var engin annar sem gat byggt þetta upp heldur en hið opinbera. Og þá fór ég að hugsa heima, þýðir þetta það að þegar einhver búin að eignast peninga, svipað var talað áður, út af því að hinnir auðugustu get ekki farið og ferðast og safnast upp peninga og allt í einu verður þrýstingur að við verðum að fá að kaupa eitthvað, að raunverulega krafan það að flytja eigur frá ríkinu til hins svokallaða markaðar sem bara auðugasta fólkið, bara vegna þess að það á núna peninga til þess að kaupa það, en við getum byggt það upp eins og við byggðum raunverulega alla þessa banka upp sem við erum búin að byggja það 2 ef ekki 3 upp sem ríkisfyrirtæki. Þetta ekki bara, þetta mál í dag, Samvinnu Íslandsbanka, ekki bara myndin af þessu, það bara hinnir auðugri, vilja bara fá eignir til þess að ávaxta fé sitt. Þetta kemur ekkert málinu við hvort þetta sé betra að hafa þetta í eigu ríkisins eða enga aðila eða að þeir fara á nokkurn hátt betur með það, sé eitthvað betra að hafa þetta á hlutabréfamarkaði, þeir bara vilja ná þessu. Ég held að sko allavega miðað við þrýstingin á þessu máli fyrir þinginu og þau rök sem hafa verið farið fyrir því að geyma þessa transaksjón, þá held ég að það hljóta liggja að baki einhver aðrir heldur en almannahagsmunir. Ég myndi segja líka að rökin gegn því að ríkið eigi í rauninni þau sömu og rökin gegn því að einkaaðilar eiga. Það að segja að bankarnir eins og strákarnir þekkja betur og eru svo betur þjálfaðir í að tjá sig bankarnir búa til peninga. Og það sá sem að heldur á því valdi að deila út fjármunum í formi lánsfé með tiltekið vald og þeir aðilar auðvitað og ef einhver sjónarmið önnur heldur en þau að fjármunir séu settir í fjárfestingarverkefni eða húsnæðiskaup eða slíkt og það svona útvaldir aðilar sem fá fyrirgreiðslu og aðrir ekki, það það sem hættulegt í bankarekstri. Að bankarekstur þarf að vera vandaður og þarf að vera tilteknir stjórnarhættir hvort sem að það einkaaðili eða opinber aðili sem á banka. Málið í dag raunverulega, við getum kallað þetta bara stéttast átök, það verið að deila það hvort að eignin eigi að vera inn í ríkinu sem framkvæmda armur lýðræðis vettvangsins þar sem hver maður hefur eitt atkvæði eða það farið út á hinn svokallaða markað þar sem hver króna hefur eitt atkvæði og hinn ríku ráða mestu. Það algjörlega að horfa á þannig. Ásgeir.
Já, sko, ég ætla bara að benda á, það stundum búið að taka fram núna íbúðarlánasjóður, af því hann nú að bakki á okkur núna næstu 10 árin, 20 milljarðar á ári, sem sagt 200 milljarðar sennilega, tapið af honum, og það dregið fram sem dæmi að því að hann hafi verið í ríkiseigu eða stjórnað af pólitíkusum eða hvernig sem menn vilja skilgreina stjórnarmennina þar sögulega. Sko, þá vil ég aftur bara benda á staðreyndirnar óháð því hvað manni finnst, sko, að það var náttúrulega eftir að gömlu ríkisbankarnir voru einkavæddir til þess að gefa þeim möguleika á að vaxa, að þá var lögum breytt, þannig að þeir gátu farið yfir í húsnæðislán. Og þá var ríkisstofnunin, Íbúðalánasjóður eða það sem að hét þá, gerð þannig að hún varð að hafa sín útlán opin þannig að fólk gat greitt upp gömlu Íbúðalánasjóðslánin, en hann var fjármagnaður þannig að skuldabréfa eigendunum, fjárveitendunum til þeirra sem voru meðal erlendi sjóður lífeyrissjóður voru fastir, voru með örugga ríkistryggða skuldabréfa eign til Íbúðalánasjóðs sem að við erum núna að súpa seyðið af og borga upp tapið af því að það fluttist náttúrulega allur viðskiptavina massinn úr opinbera húsnæðislánasjóðnum yfir til einkavæddu bankana sem eru núna aftur á stórum hluta orðnir í eigu okkar. Þannig að þetta bara svona, og við getum tekið dæmi frá Bandaríkjunum, Fannie Mae og Freddie Mac, þú veist, íbúðalánasjóðirnir þar í hinu kapitalísku Ameríku búið að bjarga þeim tvisvar af ríkinu af því að þeir voru einu sinni einkavæddir og þurftu að bjarga þeim síðan. Þannig að þetta í raun og veru það sem að umræðan ætti að snúast sko, hvar almannavaldið liggur og hvar almannagæðin í peningunum og almannaþjónustan varðandi það allavega að hafa húsnæðislán og taka á móti laununum sínum og borga af því. Það það sem grunnþjónustan í bankastarfsemi, síðan það þessi áhættuþjónusta sem mögulegt að selja og ég held að menn þurfi bara að ræða alls konar möguleika í því og eins eignarhaldið, lífeyrissjóðir eða samvinnusjóðir aðalatrið að gera þetta vel, vanda sig, vandlega og að traustið sé ekki eyðilagt út af einhverjum óþarfa hraða eða óþarfa grunnsemdum sem að þurfa ekki endilega að vera sko raunverulegar en ef að margir halda þá búið að skemma svo mikið fyrir. Þannig að við eigum að geta fundið einhverja góða leið í þessu að gera þetta vel. Þannig að því að enginn vill að ríkið eigi 2 banka og að það verði hér einhver ný fintech fyrirtæki sem taka yfir greiðslumiðlunina og einhver önnur húsnæðislánafyrirtæki komi og svo þurfi ríkið að bjarga þeim seinna. Við erum bara að hugsa samfélagið í heild og hvernig við viljum reka það saman. Ég vil nú bara leiðrétta þess að þú segir enginn vill að ríkið í 2 banka. Fólk hefur verið spurt að þessu, almenningur er spurður að þessu hvort að ég selja bankana í skoðanakönnunum og það eru 70% sem vilja ekki selja, þannig að þessir enginn eiginlega meirihluti þjóðarinnar, 2/3. En Ólafur, vilt þú enda umræðina bankana áður en að við tökum alveg ótrúlega snögga yfirferð á Bandaríkjunum? Mér langar ég bara til þess að kannski svona ræða kannski fyrst líka eða bara velta við upp sko, ef 70% af fólki vill eiga 2 banka, hversu margir vilja eiga 3 banka? Það hefur ekki verið spurt af því. Eigum við að kaupa Arion-banka. Reyndar var það held ég að Miðflokkurinn lagði til fyrir síðustu kosningar ef ég man rétt. Það lagði hann til eiginlega að ríkið ætti að koma inn og kaupa Arion-banka. Munið eftir því. Það átti að vera svo gott kauptækifæri. Það reyndist nú ekki vera. Það er allavega kjósendur Miðflokksins. Það var 10,9% kjósenda sem voru hrifin af þessu. Það var einn ríkisbanka. En eins og ég sagði upphaflega að við einhverstaðar mjög fljótlega þá var hugmynd Sigmundar Davíðs í þinginu í gær að eign ríkisins á 2 bönkum yrði notuð til þess að stokka upp bankakerfið og draga raunverulega úr byrðum almennings af þessu kerfi. Höfum við tíma til þess að taka eldsnögga yfirferð yfir efnahagsaðgerðir Joe Biden? Ásgeir, vilt þú byrja?
Getur þú gefið okkur alveg eldsnögga mynd? Já, hún var í grillunni í þinginu, Janet Yellen, sem var seðlabankastjóri þar og að verða fjármálaráðherrann hans. Markaðirnir fóru náttúrulega upp að því að þau ætla að fara í það fullt að styðja við almenning og efnahagslífið. Ég held að pakkinn sé 1,9 trilljónir dala. Það voru einhverjar 260.000 milljarða íslenskra króna eða eitthvað þess þar. Það ætla að senda $1.400 á hvern í viðbót við þessa 600 sem voru sendir til allra. Það að segja, þarna bara verið að beita peningarprentunarvaldi til þess að halda efnahagslífinu gangandi, til þess að fólk geti borgað húsaleiguna sína eða húsnæðislánin sín þar til að faraldurinn búinn. Og markaðirnir eru voðalega jákvæðir að því að hann ætla síðan að fara í fullt af opinberri fjárfestingu sem hefur setið á hakanum í 50 ár í innviðum og þess að þar út frá hugmyndum aðhaldsgæslunar. Þetta í raun og veru bara svona raunbirting finnst mér á umskiptunum sem að verða í hugmyndaheimi hagfræðinnar. Það að segja að hvort að bankar séu, hvort þú þurfur að spara peningin fyrst og setja hann í banka áður en getur eitt honum, eða hvort að bankarnir búið til peningana við lánveitinguna sem við höfum talað hérna margoft, og eins þá varðandi ríkissjóðina, hvort að þurfi fyrst að heimta skattinn til þess að geta nota hann í að byggja brúna, eða hvort að það sé í raun og veru með því að fara í fjárfestinguna að þá verður til skuldríkisins og þar með sparnaður einkaaðila. Þið líst vel á þetta, mér heyrist það. Þetta svona, þetta ekki alveg eins og FDR og New Deal, en þetta eitthvað svona í áttina? En þetta í áttina og hún, Janet Yellen, ég mjög mikið álita á henni að því ég fylgdist með henni þegar hún var í bandaríska seðlabankanum. Hún myndi vera flokkuð af mörgum sem mainstream hagfræðingur og ekki úr þessari hliðagreinu. Hún hins vegar no-nonsense manneskja sem að eins og ég hef gaman að vitni í Keynes gamla, Maynard, að þegar að staðreyndirnar breytast, þá skipti ég skoðun. Hvað gerir þú, herra minn? Og hún þannig típa sem að skiptir skoðun þegar hún sér staðreyndirnar breytast, en hún byggir það á data, gögnum og greiningu, og þess vegna held ég að ef að það verður ekki borgarstríð á morgun sem við vonum, við höfum talað það hér áður, að þetta kemst í gegn og sáttan. Þegar við vonum ekki, þú veit ekki að vonast þetta borgarstríð? Nei, vonum að verði ekki, já, ég meina og Biden sáttamaðurinn geti haldið einhvern veginn sátt meðal þjóðarinnar og þá held ég að hún sé bara besti fjármálaráðherra sem gótu fengi og þau eru með Powell í Seðlabankanum sem ég sagði í síðustu viku því að hlusta á hana. Þeir eru mjög langt frá fiskal dominance, þeir eru með engar áhyggjur af því að það sé verið að gera of mikið í ríkisfjármálunum. Þeir eru tilbúnir að styðja við dollarann og ekki að hækka vexti fyrir að atvinnustigið komið vel upp. Þannig að það mögulegt að ef allt fer vel að við getum séð bara rosalega fínan viðsnúning, en þetta erfitt, þetta reynir á mjög margt og það tæpur meirihluti í þinginu, þannig en lokapunkturinn var að þeir þurfa að setja svona mikla dollara heim til hvers einasta, byggist náttúrulega á því að þeir eru ekki með velferðarkerfi sem við erum með, það sé atvinnuleysistryggingar og húsaleigubætur og þess að þannig að í heildina ef maður tekur bæði automatic stabilizer, sjálfvirku aðgerðum sem eru okkur og discretionary viðbótin eða í Bandaríkjunum það miklu meira discretionary viðbótar en summan cirka sama, þannig að þeir eru að gera í viðbót það sem upp á vantar til að ná upp í það að fólk sé ekki að deyja úr hungri. Ólafur, þannig að það ekkert sérstakt í þessu hjá Joe Biden sem að íslensk stjórnvöld gætu tekið tillit til og hent eftir. Þetta eiginlega, hann frekar að færa Bandaríki svona nær því sem verið að gera í Evrópu, hvort sem Já, ég verulega hrifinn af innviða fjárfestingunni hjá hann sem sérstaklega á að fara í það að byggja upp græna orku og slíkt til þess að draga úr loftslagsvandanum sem ærinn fyrir, heldur betur. Þannig að heildina þá sýnist mér bara nokkuð svona, þetta útlitið mjög bjartara núna heldur en bara fyrir nokkrum mánuðum þegar varum við að ræða hvernig ætti að koma þessu í verk og slíkt og hver áætlunin væri. Þannig að á heildina litið þá verður þetta bara ljómandi fínt.
Það kannski eina sem vantar hjá báðum, þess að bæði á Íslandi og í Bandaríkjunum, það er atvinnuframboðsstring. Guðrún, kanntu að meta það hvort að sé eitthvað þarna í þessum tillögum? Svona, kannski ekki beina tillögur, heldur svona eitthvað svona andi í þeim sem að íslensk stjórnvöld ættu að taka til sín og læra af? Sko ég held að íslensk stjórnvöld verða alvarlega að fara að hugsa það að koma til aðstoðar þeim heimilum sem að hafa orðið illa úti í þessari kreppu og bara fyrirgeðu það hefur ekki verið gert. Og ég held að við séum alls ekki að horfa til Bandaríkjanna í því efni vegna þess að þeir eru að dreifa óheyrilega miklum fjármunum inn á hvert einasta heimili í Bandaríkjunum upp að ákveðnum launatölu en ég meina það er samt nær alveg upp í millistétt sem er bara að fara að lækka skuldirnar sínar eða fjárfesta í hlutabréfamarkaðnum. Þannig að ég held að sko við skulum forða það. Ég vil benda ykkur á auðvitað og nýta tækifæri bara að benda ykkur á þær lausnir sem að VR hefur lagt fram og ASI að opna fyrir það að nýta nú þessar ríkisbanka og nýta fjármálafyrirtækin í því að dreifa í rauninni yfirdrætti til þeirra sem að hafa mist tekjurnar og mattsa það við útgjöldin þannig að fólk geti staðið við skuldbindingar sínar yfir tíma. Og við leggjum þá til að þetta geti verið í 18 mánuði, 250.000 krónur á mánuði dregið á að hámarki. Það náttúrulega kann að vera einhver annar tala sem heppilegri, opin fyrir því. En í 18 mánuði hafi fólk svigrúm, listamennirnir okkar, fólk sem hefur verið í ferðaþjónustunni, þeir sem hafa verið í litlum atvinnurekstri og svo framvegis sem eru núna eiga ekki til snifs og skeiðar. Og eftir þennan tíma þá þess að breytt í skuldabréf sem að greitt af með afslætti af tekjuskatti til næstu 10 ára. Við gerum ráð fyrir því að ríkið og við öll getum tekið á okkur þetta áfall. Það ekkert sem kallar á það að ein kynslóð eigi að bera kostnaðina þessari kreppu, heldur einmitt eðlilegt að fleiri kynslóðir taki þátt. Í þessum tillögum bótin sú að við erum að koma til aðstoðar við sem ríki eða við ríkiskassin komi til aðstoðar núna til þeirra sem að þurfa á því að halda en að þeir taki þátt í samneyslunni þegar lengra lætur, þegar við erum komin í gegnum kreppuna. Þannig að við eigum ekki að fara að dæmi Bandaríkjamanna og vera með svona smurning yfir allt samfélagið heldur þvert á móti að horfa á þá hópa sem hafa orðið verst úti og búa til sértækar aðgerðir til þess aðstoða þá. Nákvæmlega. Þá það bara botnin í þessu þætti. Ég þakka ykkur kærlega fyrir líflegar umræður sem voru mest bankasöluna sem skiljanlegt. Það heitasta málið á Íslandi í dag og svo eldsnöggu yfirferð á efnahagsaðgerðum Joe Biden. Guðrún, Ásgeir Brynjar og Ólafur, kærar þakkir. Áhorfendur þakka ég líka fyrir að staldra hérna við. Minni á að þessi þáttur og aðrir þættir samstöðurinnar má finna á síðum samstöðurinnar á Facebook og YouTube og vef samstöðurinnar og svo verður Rauða borðið aðgengilegt á helstu podcastveitum eða hlaðvarpsveitum fljótlega. Takk fyrir í kvöld.